Zoo zoo, siab na, rov qab los ntsib sawv daws dua. Txog yawm Kij, nrog nej nyob. Xab pais di ha. Neb tseem nyob Nab Thuas, neb tseem los txog, neb tseem nyob Nab Thuas. Neb tseem puam tib tswb nej. Nyiam kawg. Tuaj saib cav. Qhov tuaj nrog nej nyob dua. Nws ua lawv hoob sab tom no ntxiv. Ntub nag tias cov qhua wb kab thawj nrau lawm ces wb yog ua ib tug hlob loj tim Meskas hais wb, wb qhua coob dhau ces kav liam rau wb. Hnub no yuav rau mov qhov no los kav thawj nrau mov no, kav thawj nrau tsis paub rau mov lawm. Tseem lawv ho mus xauj ib co rooj mus zaum nraum zoov thiab no ces nyuaj yog tias yus tsev neeg thiab muaj qhua los saib yus yav tas los ces thaum no nrad ces yeej txaus peb noj. Txiv ua xwm kab rau nram kov dua thiab. Xwm kab, txhob ua xwm kab, koj ua xwm kab rau hoob pem koj. Peb ua laib zoo zoo. Tej no. Tsis ntev ces tsoo sab nrad ntxiv thiab thiab ho. Kuv tsis tau nyiaj los ua tsev li os, yuav ib no xwb. Ua lub no tas tso, kav liam tswv khwv nyiaj pua xis mas tej no kom txhob fab txhob sw. Ua tsev mas lawv yam tiag tiag. Ua tsev ces ib khaws tsev ib kis nyiaj cia mas xis li nyab. Txawm no ces tsis muaj yam dab tsi li, xyov yuav ua cas li os. Ua txiv kij nyob nyob mus nrhiav ib phem no tias wb ua hoob no teeb no tso, qhov no qhib ob sab no, kab thawj nws qhov no zoo li poj qhua los coob tsawv twb kab thawj lawm. Los tsis zoo nkauj, tsis zoo nyaaj mus nyaaj los lawm. Rau ib kab no tsis zoo tawm lawm tso. Sab laj. Tsam no ces hoob no twb khoob tsis xov li, hoob no koj kiag no ces mam tso ua qhov dlawj ua. Lub seem nkawd txaj txaj mus kev tsam ntshe hlau chob ko taw na tsis coj. Nyob tag nrho ob niag loj. Txaj txaj mus kev muaj ntshe hlau tsam chob ko taw. Hoob tom no yog ua hoob es ua mov noj lawm. Ua thawj ntau yam. Hoob nab. Qhov no ces tsis laib ua ib qho hais ua kiag ib lub tsev, tsis vov ua kiag lub tsev txoj kev nyaj. Ua lub pab tus khoom. Tau thiab qhov no yog. Tsis ua ces thaum ntuj los nag ces laj laj dhia mus los. Ua no ua cav nqaij los yog muab ua tsev tas no no. Ua rau taw, thaum yus rau taw no mas yog ua tau kev thiab yus ua thaum. Loj tiag tiag, zaub mos tiag li nkawd kib ua ntawm no. Tseem ua mov noj siab ntawm no. Leej tuaj muaj yam. Zaub zoo tiag tiag. Qhov tuaj nrog nej nyob. Cas neb zoo nkauj luaj. Zoo nkauj txhua hnub yom. Ua su no. Zoo nkauj tiag li iab na, txav ntsia. Nej ua dab tsi? Lam teej nab nyob yom. Ib npaj no, ib npaj no. Nws niam tham nkauj nplog yom nws. Koj ua tsi? Av loj loj. Yam lub kawg li as? 8 hlis. Sau lub 2 hlis 3 hlis os. 2 hlis no thiab cas? Es neb tsis mus koj? Es npaj thib ib. Daim thib ib los so thiab tsis. Lub plab cov me yog tib koob luaj. Nws tsis tshua pom me nyuam heev no thaum, thaum me ab me los yeej tsis tshua pom yom. Neeg pom pom me nyuam. Cov txha. Ib tseem yog ib hoob nyob no thiab, tseem thawj ib hoob sab tod thiab. Ob peb hnub tuaj tag nrho. Coj me tub me nyuam tsis os. Yog Yawm Kij tus tub nraug tuaj nrog Yawm Kij nyob ntev yom. Ab Muas. Yog ntsej muag loj loj es phim yawm thiab puj tsis phim phob me li. Ntxawm Kij, Ntxawm Kij, thaij ib daim duab nrog Kij. Pawg lug. Vam Tub, tib pab tub. Qab ncauj ntug zig Ab Muas, Ab Muas, no, no. Muas, tas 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 no. Ui, pw nthi Ntxawm Kij xub ntiag. Coj dab ntev ntev. Tsis tau faj thoob li os, wb pais koj tsis tau faj thoob li. Xya hli. Ib tug lawv ib tug tej thaum qab no. 2 hlis ntau rau lub 3 hlis. Tsis paub tias vas thiab tsi. Tsis paub tias lawv tias vas thib 5 no kom tiv tas thib 4 thib 5 ces yug. Pog pem koj quaj pog pem. Cov tub tsab nkaus xwb. Tos mloog mob plab thaum twg. Txog sai sai no ces tos mloog mob plab. Twb yog thib 20 tawm no. Nws twb tsis tshua kam ua kuv mas. Nws pais nws thov ntau. Xiam hlwb hos yog. Paub tias koj txhua hnub txhua hmo cas. Muaj phooj ywg ces Xaiv neeg, au me phob kiag, peb cov tsev no nws tsis au peb. Lub npe xeem tom tsheb los. Yuav me poob lauj. Ntse plhu tawg pleb tas. Nws twb nqa tawm los los. Nws nqa los tso ntawd as. Pab nqa lub npe xeem los kuv tuaj xaim yog. Tsam no tsis tau tuaj. Tsam no mus ntshe nyuam qhuav tuaj pem tsis tuaj. Nyob tim tid ces mus qhov twg thiab. Qhov twg mus me me ntawd caij tsheb loj los nyuaj dhau yom. Caij tsheb mam tau pais. Ob lub tab sis mas tej thaum ib tug pais ib tug tsis tau los ces ib tug twb tseem pais. Neb ua tsis huv tau kev tsis tau tas los. Ob no twb nyuaj rog zog ntxawm loj. Me nyuam loj yus noj tau mov. Puv thiaj li muaj zog yug me nyuam, yus yuag zoo zog yug me nyuam. Kuv yug kuv twb yug laib, kuv ntsej muag loj caj dab, kuv twb yug laib mas yog li yug tau tus loj ntawd. Yug laib los mas loj xwb, yug laib los loj. Yog tias ua tau raws siab xav mas yug los mas tu loj, yog yug loj mas sab. Koj niam tuaj, niam dav, paj nra twb tau txog caij dav, paj nra cov poj iab muab nws saib koj niam tus quaj. Me los qhov twg me muab muab koj niam los me saib. Txhob quaj, me, me. Poj iab muab saib koj niam chim siab thiab. Nws xam, nws cov nqaij rau yus cov, nws xam neeg na. Tsob plhu mas liab ploog ntxiv thiab. Nyob tom niam phoj ntau yom. Hais tsev niam, nkawd pais hauj lwm ces niam phoj nyob tom tsis khoom, tsis khoom. Niam tais, niam tais tab tom txog ntawm niam tais khwv nyiaj heev. Nyias hais nyias, tus no hais Messi, tus no hais, kuv hais, hais tsis Messi tias tsis pom Messi tuaj. Pais pem Nab Thuas ib lwm ces zaj ko xim dawb yog xim daj. Nab Thuas av liab liab. Ua yam lawv ua tim tod muab ko taw ntaug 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 pliag ploj ntais sab qaum ko taw. Aib Pheej wb nyuam qhuav pais ua teb los hnub hmo ces nag hmo wb tuaj nthua teb tsis tau khawb qhov muag. Tuaj nrog nkawd ua no peb hnub mas pais. Kib no ces pem de tsuag zaub txhwb dos pem los ces kib tsuag ces nphoo rau ces noj xwb. Nej cov zaub nchuav rau yeej mas rau rau tais, nchuav rau tais, rau tais mas kib. Kib kom sov ces noj. Ntawd los nchuav ces loj loj ntau ntau qhov ces dawj tsuag cia ces thaum kib ces cia muab hliv tsuag ntswg los. Muab pub daim tiab sab pawg puv heev nyab. Qhov hloov tsheb seb. Koj muaj mob koj niam. Mas nco nws lub tsho Hmoob tshaj yom. Pog rawv. Kab noj los. Ab tsi, ob xwb mos tiag tiag, ob xwb dos. Nej cov zaub xwb dos no mas zoo nkauj phim kiag nej li yom iab. Tas li rau iab. No cog dib ua laib noj, tsis tau cog dib rau nreeg li. Cov no cog saib los iab. Zoo tiag tiag li. Mos ntxim qab tiag tiag. Ob hnub ces tej no tawg paj paug kua txob txi ntsw na. Kawg li cov no do nkaus no qhov ciaj tsis ntev yom. Qhov cog ntev, tsis tau ntev tseem mos mos. Nej twb de noj thiab los yog tsis de nws tsis hlav li. Kuv cov plaub hau lwg. Kib sia qe los? Kib sia poom pas, poom ntsis. Suav ab keej thiab ab seej ntawd. Es twb niam pog txiv yau thiab ob tug me nyuam thiab, ab seej thiab ab keej ntawd. Sawv daws coj sawv daws tuaj txog puag nram Txiv Kij ntawm no thiab los saib phooj ywg ua su rau peb noj na. Tuaj txog nram Txiv Kij ntawm no thiab yuav tsaug rau cov phooj ywg sawv daws thiab peb mam sib ntsib dua.